Ejercicio número 51. Pikadiaga, kadija, nijagane, dija, re, na, re, li, re, lu, li, reu, lave, rebe, la, re, ladu, redu, lanu, renu, latu, retu, lacave, recave, laca, reca. Ejercicio número 99. Vikadiaga, kadijadi. Biguji, padiushi tatta, nuololak. Tatta, padiushi shinye, nua, biu. Biguji, sinuso. Tatta, sakesi shinye, paji bedu. Biguji, negewaji. Tatta, sinusa tu cekaya. Biguji, nasakadu nendaya sti diushi. Tatta, paji ceuya. Biguji, sti beuka. Nakabe machedi yasa, magirukti sanila, mavirabilu nakabe, di jaguni binisa, mastine binijavala, yanna kabini yegonta, girarini diyastia, ay diyasa, kanevidi deceli, kiganna di kapabianya akagonashi ikali. Ay diyasa, di jarusibani na satilo, jigatti gubijaka.